Son zamanlarda çoğu kişide uzun süreli öksürük var. Bu öksürüğün çeşitli nedenleri bulunmakta. Kimi kronik, kimi geçici, kimi ise büyük hastalığın habercisi. Peki hangi öksürük neyin habercisi? Uzman doktora bir an önce gitmeniz gereken öksürük hangisi? Bu videomuzda bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Öksürükler genelde normal enfeksiyonlarda 3 hafta kadar sürebilir. 3 haftayı geçen ve 8 haftaya ulaşan, hatta bu süreyi de aşan öksürükler tehlikeli kabul edilmeli ve detaylı incelenmeli. 8 haftadan süren öksürükler, alerji, sinüzit, reflü, astım, koah, bronşektazi, tüberküloz, akciğer kanseri, kalp yetmezliği gibi birçok önemli hastalığın belirtisi olabilir. Peki bunu nasıl anlayacağız? Göğüs hastalıkları uzmanları, öksürük solunum sisteminin yani akciğerin genelde bir savunma mekanizması olarak vücudumuzu korumak için yaptığı tepkisel bir harekettir. Enfeksiyonlara, kimyasal maddelere, kokulara, tozlara, alerjenlere karşı öksürük mekanizmasıyla vücudumuzu korumak için öksürük oluşur. Bazen de vücudumuz içindeki bazı organların hastalıkları nedeniyle öksürük meydana gelir diyerek ifade etmektedirler. Peki, geçmeyen öksürük neden olur? İnatçı öksürük olarak da adlandırılan geçmeyen öksürüğün yaygın nedenleri geniz akıntısı, astım ve asit reflüdür. Bunların yanında geçmeyen öksürüğün tetikleyen diğer faktörleri sigara kullanımı, kronik bronşit, alerjik reaksiyonlar, solunum yollarının tahriş olması ve bazı ilaçların yan etkileri olabilir. Evet, şimdi maddeleyelim. Geçmeyen öksürüğün nedenleri: geniz akıntısı, astım, asit reflü, sigara kullanımı, kronik bronşit, alerjik reaksiyonlar, solunum yollarının tahriş olması ve bazı ilaçların yan etkileri. 3 haftayı geçen öksürük mutlaka incelenmeli. Öksürüğün kaç hafta sürerse riskli olabileceğini belirten uzmanlar, öksürükler genelde normal enfeksiyonlarda 3 hafta kadar sürebilir. 3 haftayı geçen ve 8 haftaya ulaşan, hatta bu süreyi de aşan öksürükler tehlikeli kabul edilmeli ve detaylı incelenmeli. Grip ve nezle sonrası uzamış öksürük görülebilir. 8 haftadan uzun süren öksürükler birçok önemli hastalığın belirtisi olabilir. Bu hastalıklar arasında alerji, sinüzit, reflü, astım, koah, bronşektazi, tüberküloz, akciğer kanseri, kalp yetmezliği, öksürük yapan bazı tansiyon ilaçları gibi birçok neden bulunur. Toplumun gözünden kaçan ve uzamış öksürüğün en önemli sebeplerinden birisi de grip nezle sonrası uzamış öksürüktür. Burada nezle belirtileri bir haftada geçtikten sonra yaklaşık 3-4 hafta kadar süren kuru öksürük kalır. Peki ciğerden gelen öksürük neden olur? Ciğerden gelen ve özellikle hırıltılı bir ses çıkaran öksürük, altta yatan ciddi bir sorunun habercisi. Genellikle solunum sistemindeki bir probleme işaret eden ciğerden gelen öksürüğün başlıca nedenleri astım, bronşit, zatürre, koah, kistik fibrozis ve soğuk algınlığıdır. Ciğerden gelen öksürüğün tam olarak belirlenmesi için doktora başvurmanız şart. Ciğerden gelen öksürük şu nedenlerle olur: astım, bronşit, zatürre, koah, kistik fibrozis, soğuk algınlığı ve grip. Peki ne zaman doktora gitmemiz gerekir? 3 hafta süren öksürüklerde göğüs hastalıkları uzmanı görüş almak önemli. Öksürük günlük yaşamı aksatan boyuta gelmişse ve beraberinde başka belirtiler gösteriyorsa mutlaka doktora gitmeniz gerekiyor. Geçmeyen öksürükte doktora başvurulmada gecikilmemesi gereken durumlar şunlar: her geçen gün daha kötüleşen ve hızlanan öksürük varsa, göğüs ağrısı başladıysa, yorgunluk ve bitkinlik hissediyorsanız, açıklanamayan kilo kaybı yaşıyorsanız, boynun alt tarafında şişme ve ağrınız varsa, nefes alışverişlerde zorlanma yaşıyorsanız, ateş ve gece terlemeleriniz oluyorsa, uyku sorunu yaşıyorsanız, bilinç bulanıklığı yaşıyorsanız, vücudun bağışıklık sistemi düşmüşse mutlaka uzmana gitmeniz gerekir. Peki geçmeyen öksürük için ne yapmamız gerekiyor? Geçmeyen öksürük, kişilerin zaman zaman günlük hayatını aksatan bir haldir. Geçmeyen öksürük için yapılması gerekenlerin başında şüphesiz bir sağlık kuruluşuna başvurmak şart.
Burada yapılacak doktor muayenesi ve gerekli tetkiklerin ardından size önerilen tedaviyi alabilirsiniz. Ancak geçmeyen öksürük, medikal tedaviye ek olarak evde uygulanabilecek bazı yöntemler ve yaşam tarzı değişikliğiyle iyileşebilir. Genel olarak geçmeyen öksürük ve balgam nasıl geçer sorusunun cevapları ise şunlardır. Bol su içerek boğazı nemli tutmak ve mukusu yumuşatmak. Geniz akıntısını önlemek için yatarken yüksek yastık kullanmak. Balgamı söktürmek ve boğazı rahatlatmak için karbonatlı, tuzlu su gargarası yapmak. Sigara dumanı, kirli hava veya klimalı ortamlardan uzak durmak. Deterjan, toz, küf gibi alerjenlerden uzak durmak. Öksürüğü rahatlatan ve boğazı temizlemek için bitki çaylarına bal ve zencefil katmak. Burnu açık tutmak ve kurumasını engellemek için deniz suyu spreylerini kullanmak. Özellikle yatılan odada hava nemlendirici cihazı bulundurmak. Şimdi sizlere bazı önemli soruların cevaplarını aktarmak istiyoruz. Akciğer kanseri ve öksürük ilişkisi nedir? Öksürük basit bir üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı olabileceği gibi akciğer kanseri sebebiyle de ortaya çıkabilir. Bu nedenle uzun süreli öksürük şikayeti olan kişilerin mutlaka göğüs hastalıkları uzmanına gitmesi şart. Koah ve astım öksürüğe yol açar mı? 3 haftadan daha uzun süre devam eden kronik öksürük, alt solunum yolları ile ilgili koah ve astım gibi ciddi ve kronik seyirli olabilecek hastalıkları akla getirir. Tiroid bezi iltihabı öksürüğe yol açar mı? Tiroid bezi iltihabı çok sık rastlanmasa da öksürüğe yol açabilir. Psikolojik nedenler öksürüğe yol açar mı? Psikojenik öksürük, alışkanlık öksürüğü veya tik öksürüğü olarak da isimlendirilir. Genellikle çocuk yaş grubunda veya ergenlik döneminde görülebilir. İlaçlar öksürüğe yol açar mı? Kimi tansiyon ilaçları öksürüğü tetikleyebilir. Bu ilaçları kullanan hastaların yaklaşık %10 ile 20'sinde inatçı öksürük görülebilir. Öksüren kişi gece nasıl yatmalı? Gece yattığınız öksürüğünüz kötüleşiyorsa başınızı ve boynunuzu dik tutmanız gerekir. Başınız vücudunuzun geri kalanından yukarıda tutan bir pozisyonda yatarken kendinizi rahat ettirmek için bir yastık ya da birden fazla yatak yastığı kullanabilirsiniz. Sirkeli su öksürüğe iyi gelir mi? Sirkeli su öksürük ve boğaz ağrıları için iyi gelerek sorun yaşadığınızda bir bardak ılık suyla bir kaşık elma sirkesi ve balı karıştırarak tüketebilirsiniz. Peki zeytinyağı öksürüğe iyi gelir mi? Zeytinyağı öksürüğü kesmez fakat boğazın tahrişini önleyebilir. Evde öksürüğü durdurmak için ne yapmamız gerekiyor? Ballı sıcak sıvılar öksürüğü azaltmaya yardım eder. Balla karıştırılmış çay veya ılık limonlu su içmek boğaz ağrısını azaltır. Özellikle balla tüketildiğinde öksürük kesici özellik gösterir. Sıvı tüketimi öksürüğe iyi gelir mi? Öksürük veya soğuk algınlığınız olduğunda bol miktarda sıvı tüketin. Su, meyve suyu, et suyu veya ballı ılık limon suyuyla vücuttaki sıvı oranını koruyun. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.